Mír seachtag.5 sa chabhfuil seo faoi calculus agus ba mí de fechantar rial an lín. Now dúrcha nó seachtag.4 nó bhí mar fechantar rial an torra tá rial an lín an úsáideach i gcás an áirithe. Rial an torra ná an darúd ná dámeach feim éigean de gut mar seo agus hastig bhuait difriúil í dhéanamh ar sin. Ná uaireanta bheith fá ag smaoinemh é bhéadú amach ar dús agus an son difriúil í dhéanamh ar. Le rial an lín ceapann go sé bhfad níos úsáidí mar tá tú déanamh difriúil ar feim mar seo. Agus ceapann go meach sin tá sé seo a bhfad níos soléire gur gádait rial an lín a úsáid ná rial an torra. In éon cás, bog méid a raig leis an ceann seo. Agus arís fecht an tablaí matematica ach dearn sé go bhfuil y cuidim le u Harv sa chás seo. Okay? Dá bhí sin sa chás sa sampla tá dhéanamh goin seo, tá u cuidim le 3x le 2 agus tá v cuidim le 4x mód 3. Agus má tá u Harv agat, dy dx sa chás sin ná v du dx luide u dv dx agus gachart haar v cearna. Cum a beáí níos casta ar de bhór gur chudáin atá an seo agus bhí cearna faoi lína ach níl sé casta in éair. Déanamid an sampla seo inis agus cíimiid ar cécho siimplí agus atá sé an áirithe. So, tá y go le 3x le 2 haar 4x mód 3. Agus a rís mullam duit é seo a dhéanamh i gcónaí nuair tá an 6 ceis seo a dhéanamh agat, ní fiú iarracht a dhéanamh é ar fad a dhéanamh i do cheann. Scríomh amach é. Tá u cuidim le 3x le 2. Tá bhí sin tá du dx, difriúil dhéanamh ar seo, difriúil 3x agus u 3, difriúil luide 2 agus u 9. Tá v cuidim le 4x mód 3. Tá bhí sin tá dv dx cuidim le difriúil an 4x agus u 4, difriúil an 3 u 9. Inis tá u, v, du dx agus dv dx agat. Is fel idir fada chuir isteach sa chóir móid agus a rís má échan tú sna tablaí matematica, scríomh amach é v du dx luide u dv dx haar v cearna. Inis chuir isteach na rudí de friúla, so tas nóid a v. Tá v chum le 4x mód 3. Sin fá du dx, sin 3, luide u 3x le 2 fá dv dx, sin 4. Agus gachard osciún v cearnathe sin 4x mód 3 cearnathe. Nis, méad amach é agus jóig tú 4x fá 3 sin 2x, mód 3 fá 3 mód 9. Chuir mé lúbíní timpplair sin mar tá mé chun lúbíní a chuir timpplair an ceann eile. Díreacht de bhór go bhfuil luide an seo sa leor, agus ní heasún go meach aon botún déanta go mthibh móide agus luide. So 3x fá 4 sin 2x, luide 2 fá 4 sin luide 8. Agus gachart haar an rud a deirmí leat ag an buinte seo ná ní gá an bhí cearnathe seo faoin líne a bhéadú amach. Okay? Ní líon gá leis is fé é ágan mar sin lúbín cearna. So is ciún an líne tá 2x mód 9, luide 2x mód 8. Bheith sin luide an seo las mod an lúbín agus luide leislingt an lúbín. Agus sin ar fad osciún 4x mód 3 cearna. So,
Glansús agus fain tú dy dx chum le 2x lúda 2x is náid né mór de hocht 7 haar ceathair x mór de 3 cearna. Sin é. Dine mé sampla be gáí níos dachar inis. An téanúir atá dachar faoi ná go bhfuil cearna ar stigan ó thaobh an difriúilte ní rilí éimeadró chasta. So, an uair seo, tá y chud na 3x cearnathe lúda 2 ar 2x mór de 3. Arbing amach u v du dx agus dv dx. Tá u chudum le 3x cearnathe lúda 2 agus tá v chudum le 2x mór de 3. Cad é du dx? 3x cearnathe den difriúil ar sin médig an 2 fá 3 agus ó 6 x agus té an cóg síos a héim so is 6x ag ógta héim fá mí amach an héim. Difriúil ana bhar an 2 agus faint náid. Dv dx den difriúil ar 2x is faint 2 mór den difriúil ar 3 agus faint náid. Gachar isteach sa fuairne níl méid an bacant in fuairne scríb a rís tá sé an tabaí matematica tusa scríb amach é. V sin 2x mór de 3 fá du dx sin 6x lúda u sin 3x cearnathe lúda 2 fá dv dx sin 2. Agus gachar thar v cearnathe sin 2x mór de 3 cearnathe. Inis. Sin an pórt dachar gan míid sús inis. 2x fá 6x 2x cearnathe mór de 3 fá 6x mór de 8x. Sin a lúbín amháin, lúida sa leir sin an lúida an son, agus 3x cearnathe fá 2 sin 6x cearnathe, lúida 2 fá 2 sin lúida ceathair. A rís, os ciún, fi cearnathe. Buidir míid na lúbíní, tá 2x cearnathe mór de 8x, lúida 6x cearnathe agus inis an lúida las mo den lúbín agus an lúida leistigh sin mór de ceathair. 2x cearnathe, lúida 6x cearnathe sin 6x cearnathe, mór de 8x mór de ceathair, haar 2x mór de 3 cearnathe agus sin dy dx.